Möödunud aasta kõige müüdumamad raamatud olid ühelt poolt Urmas Oti elulugu ja teiselt poolt Sofi Oksaneni Puhastus, mis ülimenuka suure tiraažiga vapustas mitte ainult Eesti lugejaid, vaid sai näiteks ka Soomes kõige prestiisima Finlandia auhinna. Nüüd on Sofi Oksaneni romaan, mis algselt muide ongi kirjutatud draamanäidendina ja hiljem romaaniks saanud jõudnud ja juba võib öelda ülimenukalt Vanemuise lavale. Esietendus toimus möödunud laupäeval ja enne kui me peaosalistega juttu puhume, vaatame sealt ära mõned katkendid. Muslimha! Предыдущая была лучше-то ответственная, а? Может быть, может быть. А я как не знаю, будет нуждаться в твердой победе. Левая чуха. Нет, не надо. Айка, лягай. Rahune, rahune! Kuule, sa rääkida saad? Kuule, issu jõudne! No, ütle ometi midagi! Ma lähen eelisem kiirabi! Mingi kiirabi! Minuga on see teitsa korras! Võista seda moodi, issu! Ei tõtta üles! Ma ei nakutu politsei! Mitte politsei! Ma palun teid, ma ei ole midagi teinud! Aga mis siis on, mis sa seal lavad? Ma jooksin, oli viime, ma ei teanud, kus ma olen, aga mitte politsei, ma palun teid. Ma ei lähe ise kohe ära. No mis selles politsei sildi hullu on? No rahune, ma ei helista politseile, aga kellele ma võin sellisena, et kutsuks järgi su ema või kelle? Nii. Mõnele sõbrale, perekonna liikmele. Mina ei saa siin kuhugi liia, auto pole. Rao, sa oled mõelnud, mida sa nüüd tegema hakkad? Võtšu. No kui ma mõtlen, sa elu aeta agitse parseldama, sa midagi muud ei taha elus. Ma olen 25 aastat KGB olnud ja nüüd olen ma siin. Mul ei ole vaja kuhugi jõuda. Rao, kuula nüüd! Praegusel hetkel siin riigis kõik riepakil, kõik võimalik! Tere õhtust, Mari Metsur ja Liisa Pulk. Tere. Kuidas siis esietendus läks? Ma näen su naeru näo järgi, et ei läinud väga halvasti. Läks väga hästi. Tähendab, kontrollietendus oli eelmine päev ja see läks juba ime hästi, sest mina oma 45 teatriaasta jooksul ei ole näinud, et kontrollietendusel tõuseb saal kohe püsti. Ja me kummardasime mitu korda ja saal oli kontrollietendusel ka puupüsti täis ja välja müüdud, aga esietendusel oli meil 6 minutit aplaus. Ja loomulikult tõusis saal püsti ja me saime väga palju häid sõnu ja olime kõik väga õnnelikud. Ja sa ütled, mitte kunagi su elus 45-aastase näitlegaleeri jooksul ei ole kontrollietendusel rahvas saalis püsti tõusis? Ei ole. Esietenusel küll, aga mitte kontrolli. Kas elu ei tee mitte imelike keerkäike? Kas mitte Marje Metsur ei olnud just, ütleme, möödunud aasta väga õnnetu ja löödud ja depressiooni lävel tänu sellele, et ta linnateatrist pensionile kihutati? Jah, ma tänan seda linnateatrit, et ta mu minema kihutas. Eks see oli väga raske aeg küll. Ja aastaga, ma ei tea, head haldjad ja jumalad on olemas ja head inimesed. Ja Ain Mäeots oli üks niike mees, kes ütles mulle, et ma teen suvel tema lavastuses. Suvel lavastuses siis Maire Aunastese saade. Seal ma tegin neid väikseid osakesi. Ja siis tõi Sven Karja mulle selle raamatu. Tuli Võrru, ma olin Võrus ja tõi selle raamatu. Ma ütlesin niimoodi, et mina ei võta enam midagi, et ma ei saa millegi hakkama. Ma olen endasse usu kaotanud ja olingi. Ja siis ta ütles, et loe see läbi, ma lugesin läbi ja siis ma helistasin talle, et ma ei tee seda, sest ma ei saa sellega hakkama. Ja see on üks nii õudne naine, ma ei suuda seda mängida. Siis tõi Sven mulle näidendi, siis ma hakkasin juba vaatama ja siis nüüd, kus meil see asi valmis on, siis naine ja näidendi see ajastus ja kõik on hull, aga
ma mõistan oma liide kohtuotsus , kui oleks õigeks , sest tema elu on väga valuline , vaevarikas ja hingepiinad on nii suured , aga selles oli süüdi ajastu . see tegi inimestega selliseid tükke , sealt läks kõik lahti . arvasid sa veel , kui sa Linnateatrist pensionile siirdusid ja tõesti seda depressiivset või rasket läbi elasid , et elu võtab tõesti , nüüd kui sa oled 69-aastane , sellise uue pöörde ja sulle tuleb tööpakkumisi väga palju ? ei arvanud , sest ma ei käinud kuskil , ma hoidsin eemale , sest noh . Tead , mis mulle sul üle anda , mis üks üliõpilane tõi siia ? ühe ümbriku siia jättis teile edasiandmiseks ja ma , ja see on BMF-i tudengite lühifilm , ma arvan , et see on üks rollipakkumine . ongi . on jah ? täna tuli . palun , mul on hea meel edasi anda . ma saan aru , et see on nüüd , Marje , sinu igapäevane elu , et rollipakkumisi tuleb praktiliselt igalt poolt ? tuleb jah . kas nüüd igalt poolt , aga tuleb . räägi sellest . ei noh , see on õudselt tore tunne , sest et vahepeal meil olid väga pikad need proovid , me tegime 10 tundi päevas proove ja aga meil oli fantastiline trupp , mitte oli , vaid on . meil oli algusest peale niisugune kontakt üksteise vahel ja lavastaja oli nii tore ja see oli eriliselt tore , et lavastaja on ju 32-aastane ja ta teadis seda suurepäraselt , mida ta teeb . ta arvestas väga meiega , ta tegi väga õigeid märkusi , tal oli oma nägemus , ta oli leebe ja ta oli range . nii et kui me tegime ikka nii palju tunde proovi , siis meil oli üks pool tundi lõunapausi ja meil ei olnud mingit noh , jokutamist seal , kõik tegid hoolega tööd . ja kella ei vaadanud keegi ja vaat see oli juba näitaja , et kui sa hommikul lähed proovi , sa tahad sinna väga minna ja kui sa tuled koju , sa oled rampväsinud , ja õnnelik oli . Liisa , räägi , kui see on Marje elus , ma ei tea , mitmes selline suur roll , siis sinu elus , noh , võib öelda üks esimesi selliseid väga suuri ja väga kaalukaid rolle . ütleme , et minu elu esimene päris roll professionaalses teatris , professionaalse näitlejana . ja veel selline tükk , millele tähelepanu on ülisuur , sest see Eestis ülimenukas raamat müünud eelmisel aastal 17 000 eksemplari . Sofi Oksanen on nii Eesti kui Soome kirjanik ühisjuurtega , kõik ootavad sellest väga palju . kas see pani kuidagi teatava sellise raskuse ka sulle peale , et sellelt tükilt oodatakse juba eeldusena nii palju , et see peab hea olema , et seda ei saa halvasti lihtsalt teha ? no see materjal iseenesest on juba väga keeruline , nii et see on juba suur väljakutse , aga lisaks veel see , et tõesti , ma tundsin küll , mingi raskus langes mu peale , et see vastutus on kuidagi tohutu . nii et ma muretsesin väga selle pärast , aga seda parem on tunne , et seda parem on nüüd tunne , jah . ma kujutan ette , et Sofi Oksanen ühel heal päeval , kui ta kas juba ei olnud , istub seal , veel ei olnud , aga ühel päeval , heal päeval istub seal saalis ja tuleb teid vaatama , jah . ja ma saan aru , et see näidend on ju põhimõtteliselt Sofi kirjutas selle kõigepealt näidendiks ja pärast alles näidendi põhjal kirjutas raamatu , jah ? jah . nii et see ongi nagu näidendina ette nähtud . aga muidugi me oleme sealt natuke ja Liisa on teinud lavast ja Liisa sealt 1,2 lisanud ja 1,2 neid tsitaate , noh , mis oleks võib-olla väga koomilised olnud , et siis me mängime ikkagi tragöödiat , Oksanenil on selle tüki pealgi tragöödia . aga seal need Stalini ja Lenini ja neid just Stalini tsitaate , no need olid ikka vahepeal noh , meil oli väga lõbus seal . ja ma pean ütlema , et see tööperiood oli meil töine , ma ei ole nii palju naernud , kui meil oli iga päev , no meil oli keegi jälle midagi rääkis või noh , mingid naljad , me naersime nii õudselt palju , vaata nii rasket lugu ei saagi päris nii teha , et kõik on seal laval nii ja nägivad tragöödiat , et meil oli vahepeal naerupursked ja seeni annaksime . no mis meeleoluga , sa hirmutad meid ära , et mis meeleoluga inimesed siis saalist lahkuvad , kõik tulevad nagu on rusutud ja masendunud ? nii tahaks teada ja loota , et nad on puhastunud . aga ei , vaata , meil ongi nii , et me kardame nutta ja me kardame olla head ja me ka kardame teisele hästi öelda , aga inimene peab vahest nutma , sest kui sa ei suuda enam nutta , siis on asi väga pahasti , ma olen selle oma nahal ära tundnud . nii et nutma peab ? peab . ja vaat sellepärast , et just , et noored ja ka need vanad inimesed , meil on 20 aastat olnud ju seda vabadust , meil on juba meelest ära läinud , mis on meie minevik , seda peab ju meelde tuletama . ja noored , kui palju ma neile sellest ajast rääkisin , sellest küüditamisest ja nendest metsavendadest , sest
minu lapsepõlve saatiski see hirm ja metsavendade haarangupaugud. Nägin küüditamisi, et mina rääksin neile seda, sest ma olin nagu, ma olin laps küll, aga mul oli see meeles, sest ainult sellest räägiti ja see kartus ja hirm, selle tüki pealkiri võis ka hirm olla või ohver või, et vaatamata sellele meil saa ka palju nalja. Hästi. Liisa, kuidas sina ennast noore inimesena tunned selles ajastus? Sa teed ka kaasa Eesti Televisiooni ülimenukas seriaalis ENSV, mis noh, mõnes mõttes hilisemalt aega ka seda sama aega käsitleb. Sul on tegelikult see, see elu kõik võõras, sa oled ise 20. eluaastates, et sina pole tegelikult ei ENSV-d küüditamistega nõuka aega näinud. Et, kuidas sina sellesse rolli sisse elad? Kas sa tead, mis lugu sa jutustad? Ma natuke mäletan sellest ajast väga vähe, et selles mõttes on need mõlemad materjalid nii telesari kui siis näidend minu jaoks ikkagi mingis mõttes natukene ajaloo tunnimoodi, aga no, seda enam on väga hästi, et on inimesi ümber ringi, kes oskavad väga hästi lugusid rääkida ja teha noortele selgeks, et mis siis tegelikult oli. Kas noor inimene viitsib tulla seda puhastust vaatama? Ma arvan, et viitsib. Sest et see raamat ei ole üldse mingile kindlale sihtgruppile vanusel määraselt mitte mingit rolli. See on paras action tegelikult see lugu. No see võib võtta ka kriminaalromaanina. Jah. Absoluutselt. Suur aitäh Mari Metsur ja Liisa Pulk tulemast, nii et kutsume teid kõike teatrisse ja nüüd ma saan aru, et teie elu on keeruline, põrutate jälle Tartusse, nii et sõidate muud kui Tartu vaat. Ma saan aru, et sina läksidki vanemuse tööle, et sina hakkaki Tartus resideerum, aga sul tuleb vahelt pidamata Tartu vahelt sõita, jah? Jaa, ma teen seda hea meelega. Sa roolid ise? Ei, pärast ühte suurt avariid ei rooli. Tähendab, mul on plaan nüüd hakata jälle roolima, aga teid mõrvareid on ju tänavad täis ja maated. Me tuleme siis vaatama su esimest autosõidu tundi üle pika aja, kui sa hakkad jälle roolima, eks? Sobib? Jah. Vanast olid mul hästi palju auke talongi, siis sa olid jauk ja kolmanda augu puhul eksam. Nüüd ei ole vähemalt seda. Aitäh teile tulemast ja puhastus on siis Vanemuse teatris ja juba homme on järgmine. Jah.